Moilan üshei te Kahwang yayang salam üwangne ponge tamnang. Üwangpa news me toman phei ENPO lan kaiye election hipak me jokhei ngapu mobile joppu yenanglak jingne ENPO area me checking ngohlak she inang. Government gari lili üne police lan jiyapoi checking ngohlak she ipu tüo ngao moilan te jaiye tamnang. Üne nyishupa news me toman phei ENPO area me vote yehanlak she ipu jing me boycott lingpu yeji hüyangpoi voluntary abstain ne mengpu ja she ENPO lan-e ipu moilan te tüo ngao jaiye tamnang. Üno menyih ün yikhao me Chumu me wün ngaiyange tohei nan hang ngoiye yah okpe nok nyi jake shupu hatüo ngao jaiye tamnang. Üno yelakpe Wokha me naha ja, wangpeng pen naha ja, aokek kuhpu jing me yonge yemeipe setpu üne-o social media me viral ne mengyange moilan-e ngeyange ngohnang. Tüokhei Konyak kahtalan hatüo kihpu yenanglak jingne kenteng ngoh ha. Hango man shingpu 10 years naha kuhpu jingne teshinne setpu ngeyange police lan-e ngaokham hisap me iman yak me anglak she naha te setpu nyupa tüo kih ngohnang shepu ngao jaiye tamnang. Ükempa news me toman phei Konyak Union kaiye Konyak MLA lante teningpu Lok Sabha election me vote hanlak hipak me election ngao ngaoyange vote hanlak jeng iyange yoiyoi jing te yoiyoi constituency te yepeilak jingne kenteng ngohlak jingne Konyak Union kaiye Konyak MLA lante shingne tampu ngao ükempa news me jaiye tamnang. Tenyihpu Konyak news hatüo me laknang. Jaipu laipu moilan te Kahwange moiman pha.